no húno ya fúinno, hoódde asé de hín loi fet bóri há, foriyar duarot no zais. Hoódde asé de hín loi cúndor fán gorí hás, sónaka indukka de, indukka de, yót uggúa hazol de, yót uggúa in de. Beggún de, lekin maincóttu magiyóre no házis. Asé de hín loi golat dhúlailo, maincóttu aniyóre golat no dhúlais. Kiyá? Gór, uñite for. Tos tuáñre sára dibo. For, ujat khaile oñl fati félaibo. Yián hísab gorá foribó. Etolla yián odinna hotá ekkán hoilam. Noya dánor furan buci. Noya dánor furan buci Huma Razar nizor kúci hoódde, ó maiyafuain ókkol, tuáñra neeliyóre dec azad gorí faribá néki? Noó. Duniyar mazé honó decót Min Aung Hlaing maiyafua nái, Kakori Uzi maiyafua nái. Duniyar mazé militari dhoóñr zibá asé, híba honó decót maiyafua nái. Kiyá? Ítara zuriya yián noó de. Maiyafuaindor guccále gúnni gurar guccále ekku dilla bóli. Ne? Ítara zuriya cis yián noó de. Ítara lou dekí no fare, zeén bahadur óibo goi. Beçaindor muúntu foille mottor fiañs telot diyé fán kura zaibi. Beçaindor muúntu foijjé mottor fiañs telot diyé fán kura zaibi goi hañsa hañsa. Lal ói zaibo, hala ói zaibo, sokol. Kiyá íba maiyafua? Hotá buzó né? E maiyafuain tuáñra. Tuáñrar zoriya dec azad ódde óile, Allahe dec azad mani motolob añára kessú hók beyók faidde óile, añáralla de faida óibo, lekin tuáñra jahannamot zaiba goi de. Nuwas foror, apnar zagat thík asé, foró goi. Hotá buzón né? Ze nuwase tuáñre behudittí, bepordattí, belawaja bara bara duñrattí, tuñí fundore tháñre tháit gorí di, fundor fai bar mikká nelai, ikká ikká laródde híinottí, tuáñr sugór mazé hazol diyóre maincóre dahódde híinottí, tuáñr cínare tháit gorí maincór muúntu aiyódde híinottí. Tuáñr nuwase tuáñre zodi hé poroda híin, tuáñr dóil maiyafua, Hozorot Fatema radiyallahu taala anha óiba, mumin ókkolor ma. Tuáñr dóil maiyafua. Duniyar sobse best Fatema. Añí mori gilé goi, añár murda uwá loi zaibar cót ekká ratiya loi zaiyó. Kende? Wosí goré. Añí mori gilé goi, añár murdar uottí diyan zar fata zafai diyó. Amin, amin, amin. Zibáye leikkó, honna Mostafa Kamal, jazakallah khair. Añár murda uwár uottí hóde ekká zar fata zafai diyó. Kiyá? Hozorot Fatema hóde hén muta accíl, ettór accíl, ettirin accíl, ettór accíl, maincé mizan gorí no faribá. Añáttu corom laibo, Allar muúntu zaite. Hé Fatemar añára ki? Añára Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame goijjé de híin sunnot ókkol, híinore añára mani solile jonnot de. Maiyafuain óile Fatema radiyallahu taala anhar zibá silsila asé, híanore sibi dóille hádis endilla de. Ítara keéngorí goijjíl, héngorí goró. Morotfuain óile Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Siddik ókkol, Hozorot Abu Bakr Siddik, Umar, Ali, dhoóñr dhoóñr sahaba ókkol, ítara keéngorí goijjé, tuñí héngorí goró. Jonnot. Yá zodi tuñí, ó maiyafua, tuñí zodi hoó Rohingya, amiyó sa, amiyó te miya ókkolor uggúa, añárattu corom laibo de laibo, Allar muúntu keéngorí tíaiyó. Bar surot tuñí jahannamot zaiba goi de. Óite fare tuáñttú uggúa beça asé. Tuñí te hámaká eddin eddin muúntu aiba, Rohingya amiyó sa miya ókkol honnúa asé de, añára ki no dekí táikkiyum né? Ekkana gorí óileyo dekíyum. Rohingya development gorédde hítararó te suge dekír. Rohingya ókkolore development gorédde, Rohingya women development gorédde, women hoódde maiyafuaindóre develop gorédde diya. Ítararó añára dekír. Íba nize develop no,